Улуу педагог, номоххо киирбит инспектор, итинник этэллэр Саха СССР үтүөлээх учуутал Андрей Анисимов туһунан билиҥҥи көлүөнэ педагогтара. Бүгүн үтүөкэннээх учуутал төрөөбүт 95 сылыгар аналлаах педагог ааҕыылара буоллулар. Андрей Анисимов олоҕун суолун холобур туттан оскуола үлэтин аныгылыы хараҕынан сүрүннүөхтээхпит диэн этэллэр. Үүнэр көлүөнэни иитиигэ сыраларын аныыр уһуйааччылар. Ол быһыытынан Андрей Николаевич таһаарыылаах үлэтигэр тирэҕирэн сонун көрүүлээх дакылааттары иһитиннэрдилэр. Өлүөхүмэ улууһун Токо орто оскуолата агро-хайысханы тутуһар. Үөрэх кыһатыгар үөрэҕи, үлэни кытта дьүөрэлээн оҕолор олоххо бэлэмнээх тахсаллар. Сайын аайы лааҕырдарбыт оҕуруот аһын көрөллөр, истэллэр оҕолорбут. Икки-үс сезон, ону таһынан биһиэхэ туох летняя кочевая школа Авданна диэн баар, онно оҕолорбут сылдьаллар. Оҕону үтүөҕэ-кэрэҕэ такайыы итиэннэ чиҥ билиини биэрии Андрей Анисимов үлэтин сүрүн тосхоло этэ. Кини учууталтан саҕалаан идэ таһымын үрдэтэр институт салайааччытынан, инспекторынан үлэлээбитэ. Ол сылларга оройуон оскуолаларыгар кабинеттар тэриллибиттэрэ, үөрэтэр-иитэр үлэҕэ салайааччы оруолун үрдэтиигэ болҕомто күүһүрбүтэ. Билигин бу боростуойдук эттэххэ, киһи инспектордары хоччу күүппэт учуутал киһи, оскуола үлэлиир киһи. Оттон кини кэлэн бардаҕына буоллаҕына оскуолалар олох сайыһа хаалаллар эбит. Эһиил кэлээ диэн. Тоҕо диэххэ кини ол бэйэтин усталыга сыһыанынан, ис культуратынан көмөлөһөрүнэн онон ситиһэр эбит. Дириҥ билиилээх педагогунан биллэн туран кини оҕолоро уонна ыччаттара киэн тутталлар. Амарах аҕаларын суолун батыһан кыргыттара учуутал идэтин баһылаан, үөрэтии-иитии үлэтигэр олохторун анаатылар. Билиҥҥи үлэйэбитэ буоллар олох кыдьык докторскай, иһин кандидатскай иһин диэн суруйабыт, кинигэ бүрүбүөттүүр этэ. Уонна ото тыаҕа таҕыстаҕына кини оттуон да сөп, сир астыан да сөп, балыктыыр, куобахтыыр. Андрей Анисимов аатын кини биир дойдулаахтара Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээҕин дьоно эмиэ өрө туталлар. Кини аатын нэһилиэк киин уулуссатыгар иҥэрбиттэрэ. Инникитин Анисимовка аналлаах педагогическай ааҕыылар үтүө үгэс буолан сыллата ыытылларыгар уонна киниэхэ аналлаах өйдөбүнньүк оҥоһулларыгар баҕа санаалаахтар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.